Iman iɛezzanin, berkat daɣ did-neɣ tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt lli ɣ a nttaws imumen afad ad issan ma sumen d ma fumen. Ɣ tseddit n ɣass-ad a aytma ra nsawel f lqiyama neɣ d tanekra n Lmasiḥ. Mac ur ta nsawel, rad aɣ daɣ ibarek gma-tneɣ Anir taseddit n ɣass-ad. Ayya, gma Sifaw. Sidi Ṛebbi, ar k-ntcekkar, ar k-ntsebbeḥ a Sidi Ṛebbi, ar k-nteḥmad, ar k-ntini cukran bezzaf a Sidi Ṛebbi, f lbarakat-nnek, f nniɛam-nnek, ya Ṛebb. K-ntini cukran acku kiyyin tgit ilah ṣaliḥ, ya Ṛebb. Cukran a Sidi Ṛebbi f lqiyama lli igan yat tmatart meqquren, ya Ṛebb. Ama s d-isres sul d-ikni li tanekkni d-isra d-nnekker, ya Ṛebb, ɣ lmut d lajsad-nneɣ. Mayad, ya Ṛebb, ay igan rrja-nneɣ. Ɛawen-aɣ dima, ya Ṛebb, ad nrekkez f lqiyama-yad, tɛawent, ya Ṛebb, kulci imannayen la ɣ-ittannayen. Tili did-neɣ lḥalqa-yad, nekki d gma Sifaw. Tbarket-aɣ, tefket-aɣ, ya Ṛebb, awal-nnek, taḥkimt-nnek, a Sidi Ṛebbi. Mačči ɣir iswingimen-nneɣ, neɣ d aylli s ntiri ad t-nesker, neɣ d ad t-nini, walakin ad t-nini, ya Ṛebbi, ay mabni ɛla kalimatek, a Sidi Ṛebbi, d yack, a Sidi Ṛebbi, fiɛlan ɣ Ṛṛuḥ-nnek ittuqeddas nettan ara iɣ-iɛawen. Ar t-nettḍalab, a Sidi Ṛebbi, ad did-neɣ yili dima. Cukran f lbarakat-nnek, d kulci ma teskert, d ufukku, ya Ṛebbi, lli teskert ɣ ljihet-nneɣ. Ad ak-yili lmajed. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, ma igan lqiyama, d mani k-tewqeɛ? Ih, a gma Sifaw, yeɛni ɣ lqiyama, luqt lli nsawel f lqiyama, yeɛni ɣ izwar nsawel beɛda f lmewt, nsawel f ṣṣalib, ma s d Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ. Netta aṣlan kulci lli s d-yucka, wa huwa yucka-d bac a immet ɣ iggi n ṣṣalib, d bac ad d-ifukku afgan. Fa luqt lli d-yucka yemmut, yeɛni ar naqra ɣ lqiṣa, matalan ɣ Luqa wala ɣ Matta, yeɛni ar aɣ-tecraḥen lanajil-ad, d bac ḥetta nnuqṭa-yad tucka-yad ɣilad ti lanajil, luqt lli nbder lanajil, yeɛni ɣilad yal lktab yellan, walakin ɣir lanajil gan zund, yeɛni lkuttaban lli ttaranin, gan zund ukan iɣennayen ttiran ɣila, illa gis kra n lmatch, ilint gis rebɛa n lkamirat. Fa kaygat lkamira d zzawiya lli ak-d-ttamẓ, lbeɛḍ lmerrat ar ttamẓent nit nefs zzawiya, lbeɛḍ lmerrat nefs ṣṣura, walakin laɣlabiya kaygat yat tmeyyez s kra n lblaṣt. Fa ɣemkan luqt lli nttafa ḥetta rebɛa n lanajil, Matta, Luqa, d Yuḥanna, d Murqus, sawlen f lmawaḍiɛ n lqiyama matalan. Yeɛni nttafa kaygat yan gis ma f irekkez. Kaygat yan gis d ma iɣ-d-yiwi d ma d-izuyd liḍafa, walakin akid ur gis illa, yeɛni lixtilaf grat-sen. D mayad ar itakkad, iɣ gis ur tufit lixtilaf, yeɛni mayad ar itakkad ṣṣiḥa n mayen lli yejran. Meɛlum, ya, ṣṣiḥa xaṣṣatan acku mkelli s-nenna, yeɛni, uran-t medden xtalfen, d kaygat yan, matalan, yura-t uṭbib, yura-t lɛaccar, yeɛni, walli ittkisen ljabel ḍḍaraib, yeɛni, lɛacur, ilint tebratin lli yura zund Bulus lli gan Firisi. Fa nwurri s lqiyama, lqiyama ɣ lmasiḥiya, mkelli s-nenna Lmasiḥ yucka-d yemmut, acku mayad igan lxuṭṭa n Ṛebbi, inker-d. Fa xtad, tga yal lintiṣar, tga yal lɣalaba f lmewt, tga yat, ar aɣ-takka tanekkni yal liman iga qawi bi annahu ma s d Sidi Ṛebbi, s illa d Sidi Ṛebbi, s ad d-isni li tanekkni, d isra d-nnekker ɣ ger lamwat. D ḍḍḥiyya n Lmasiḥ lli isker fell-aɣ, tga nnatija n lmaḥabba lli s aɣ-iḥubba Sidi Ṛebbi, bac ad d-isni li ɣ tudert idumen. Xtad igan lqiyama, بالنسبة لقصة القيامة, yemken ad as-nsefled ɣ Luqa 24, tifawt men talli izwaren ar layat 9. Lliɣ ay itfaw lḥal ɣ wass izwuren ɣ imalas, acken-d s lqebr awin-d did-sent tujjutin lli d-yujadent, ilin did-sent kra n medden. Afent-n aẓru ityattay f lqebr. Kecment s ifri n lqebr, ur n gis ufint ddat n Sidit-nneɣ Yasuɛ. Dduhdunt ilemma, shad sin irgazen lsan kra n tmelsa ar ukan sufunt biddent fell-asent. Kecment-tent tkessaḍ, adrent i udmawen-nsent s wakal, sawlen-d irgazen-an nnan-asent: Max ad tsiggilemt walli yeddren ɣ ger imettiten? Han ur illi ɣid, walayenni inker-d. Ktiyam-d awal lli s awen-t-inna lliɣ sul illa ɣ Ljalil, lliɣ awen-t-inna, iqqan-d ay ityamaẓ yiwes n ufgan s ger ifassen n imɛṣiyen, itṣelb, wis kraḍ ussan inker-d. Ktin-d awal-nnes, aḍun-d ɣ lqebr, ddunt kksent kullu laxbar n ma yejran i yan d 10 lli d ɣ win yaḍnin kulluten. Ɣemkelli nsel-d ay aytma ɣ layat-ad, nefhem gisent d neẓra lqiyama neɣ d lqiṣṣa lqiyama neɣ d nnekra n Lmasiḥ manik as tuqeɛ. Mac, a gma-tneɣ Anir, illa dari useqsi. Nekkni ɣilad lqiyama-yad, ha-tt-in tuqeɛ. Walakin ma s aɣ-tnefɛa nekni ɣer lḥayat-nneɣ. Ihi a gma, yeɛni, بالنسبة i useqsi-nnek, yeɛni, ma s aɣ-tnefɛa lqiyama, ɣir nra nini imennayen, beɛda, ma s ḥetta lqiṣṣa illi mu nsfeld, isga ɣir yan جزء من القصة, fa llan lqiṣaṣ n lqiyama ɣer mklis-nneɣ lanajil yaḍn ar tent-ntejjaɛ bac imennayen-nneɣ tantni ad wurrin ad ɣren lqiṣaṣ-a, d ad fehmen بالضبط lqiṣṣa n lqiyama. Ad nwerri ma igan الأهمية n lqiyama-ya, neɣ d ma s aɣ-tnefɛa lqiyama-ya, yeɛni, lqiyama أولا ar tga tugga f lqewwa n Ṛebbi, lli igan, lqewwa n Ṛebbi igan عظيمة, yeɛni, luqt lli nettini awal-ad. Yeɛni, liman s lqiyama ar ittɛni liman s Ṛebbi lli iẓḍarn, lli dart lli ssulṭa f ad d-issenker afgan ɣ lmut. Yeɛni, luqt lli numen s mayan, d netta i igan lwaḥid lli iẓḍarn a iɣleb lmut. D mayad a t-in daɣ naf ɣ lmeqṭeɛ ɣ tebrat n Ṛṛasul Bulus i ayt Kurintus, yeɛni tabrat tamezwarut, liṣḥaḥ 15, laya men 54 d 55. Tizi-nneɣ ilemma telsa ddat lli icetta wakal talli ur icetta, telsa ddat lli ittemtaten talli ur ittemtaten, rad d-ikemmel aylli ittyuran, laḥ lmut nekka fell-as. Manza sul as-aqqsen-m a lmut, ma f sul tekkit? Ad nwerri daɣ s nnuqṭa-ya tis snat, ɛlac daɣ lqiyama tga muhimma, mas d lqiyama ar tettbat, ar takka yat lmesdaqiyya s ma s inna Lmasiḥ f ugayyu-ns, yeɛni itnebba, isker nnubuwa بأنه mas d netta is d-yucka, hama ra is-yuqɛu, hama ra is-ijru, d mayad ar t-id-naqra ɣ Matta 16, laya 1 ar 4. Acken-d kra n Ifirrisiyen d Iṣedduqiyen s dar Yasuɛ irin a t-jerrben, ḍalben-as a isen-imel kra n tmatart ɣ igenwan a s-tt-ẓren. Iwajeb-d inna-yasen: Iɣ tlekmt tdeggat ar tannayem tazuɣi ɣ igenwan ar ttinim ra iṣfu lmenzel. Iɣ zeggaɣen igenwan ḍlun zik ṣṣbaḥ ar ttinim ɣass-ad ra yili unẓar. A lmunafiqin, tessnem ad takzem udem n igenwan, walayenni ur teẓḍarem ad takzem timitar n izmaz. Gar tasut ifesden ar tsiggil tamatart, ur rad as-tefk kra n tmatart abla tin n nnbi Yunan. Inker ifel-ten iddu. Ar aɣ-d ikka yan dalil بأنه mas d طبيعة المسيح ur tgi ɣir طبيعة بشرية، ولكن tga طبيعة إلهية. Ɛlac? Acku iɣleb f lmut. Inker-d. Nekni nettini, yeɛni, nettini yan iẓḍarn, matalan, ad d-iḥyu lmeyyit, iga-t Sidi Ṛebbi. Fa, yeɛni, ɣir Lmasiḥ ɣ lmuɛjizat, iḥya-d lmeyyit. D uggar n mayad, netta yemmut, iḥyu-d agayyu-ns. Fa ḥetta mayad ar aɣ-ikka yan dalil قاطع بأنه mas d Lmasiḥ is iga Ṛebbi. Luqt lli nenna Lmasiḥ iga Ṛebbi, a tin déjà nnaqec taɣawsa-yad, maci s d-nusa afgan nesker gis Ṛebbi, walakin nenna Ṛebbi yucka-d ṣṣift ufgan. Yeɛni, بما أن Ṛebbi iẓḍar i kulci, fa iẓḍar bac a yili ufgan. Yeɛni, aseqsi meqquren izd Lmasiḥ, luqt lli yemmut ɣ iggi n ṣṣalib, iɣ iga Ṛebbi, yeɛni, ma iseyyer lkawn ɣ luqt-an? Fa ɣur izd Ṛebbi yemmuten 3 yyam. Izd Ṛebbi yemmuten 3 yyam. Fa ɣid rad nwerri mas d Lmasiḥ iga الطبيعة الناسوتية, yeɛni طبيعة بشرية. Luqt lli ḥetta yemmut, yemmut كجسد. Yeɛni ɣid, walakin Ṛebbi, ṛṛuḥ n Ṛebbi ur ixṣ a t-nḥeddid nekni s lmakan. Fa Ṛebbi iẓḍar a yili ɣ kaygat mani, Ṛebbi ur imken a t-nḥeddid. Donc, li s nenna Ṛebbi iga ṛṛuḥ, icqa a t-nefhem, icqa a nefhem kulci nnuqṭa-yad, walakin ur imken a nini Ṛebbi ɣ illa ɣ lblaṣa-d, yeɛni ur a yili ɣ xtad yaḍn. Neɣ d Ṛebbi, yeɛni Ṛebbi iẓḍar a yili ɣ kaygat mani, lḥuḍur-ns illa ɣ kaygat lblaṣ. Fa mayan, a t-ixṣ luqt lli nefhem nnuqṭa-yad, yeɛni ur a ixṣ ur ttṣeddaɛen zun d iseqsiten-ad. Dɣa mkelli s nenna, yeɛni, mayad ar aɣ-yakka yan dalil بأنه mas d ألوهية المسيح, d mas d is iga بلا خطية, خاصة mayad ar t-id-daɣ nɣer ɣ ireqqasen, أعمال الرسل liṣḥaḥ 13, men laya 32 ar laya 37. Nekni hayyax ar ken-nettbeccar s lferḥ-ad. Ar awen-nettini hanna aylli s iqawel Ṛebbi i lejdud-nneɣ. Ɣilad ikemmel-aɣ-t-id nekkni lli ganin tarwa-ns, lliɣ d-issenker Yasuɛ ger imettiten. Ɣemkelli ittyuran ɣ talɣat tis snat lliɣ inna: Kiyyin ay gan yiwi, ɣass-ad a k-id-uruɣ. Issenker-t-id ɣ ger imettiten u sul rad t-icc wakal. Ɣemkelli s inna: Rad awen-fkeɣ lbarakat-inu ḥqaqnin lli s qawleɣ i Dawed. Ar dax ittini ɣ talɣat yaḍnin: Ur ra tajjt lquddus-nnek ad t-icc wakal. Dawed nettan ɣ uzemz-ns isker aylli ira Ṛebbi. Immet ilkem lejdud-ns, icc-t wakal. Walayenni walli d-issenker Ṛebbi ur t-icci wakal. بالإضافة ن mayad lqiyama tga muhimma, acku ɛlac? Acku ar aɣ-tettakkad lmesdaqiyya n nubuwat n lɛahd lqadim. Acku lnubuwat nna llant nubuwat sawlent f lqiyama ɣ lɛahd lqadim, luqt lli tejra lqiyama, yeɛni ma yejran, تحقق النبوة. تحقق النبوة. وبالتالي فالقيامة تجا مهمة، acku تحقق أيضا النبوات اللي لان غ العهد القديم. Fa mayad ar t-id-daɣ naqra, yeɛni ur igi ɣ uyan, walakin ɣ أعمال الرسل 17, laya 2 d laya 3. Ikcem Bulus ɣemkelli ad lli iskar s ugraw, yamẓ did-sen awal kra n 3 yiḍ ssebt. Ar asen-immal arraten n Ṛebbi, ar asen-ten-ittfessar, ar asen-immal is d yad lli iqqan ayrfuf n Lmasiḥ inker-d ɣ ger imettiten. Inna-yasen: Ha-nn Yasuɛ ad lli f ay wen-sawalex ay igan Lmasiḥ. Ɣ isiggur a gma yemken ad nini, mas d bla lqiyama, bla lqiyama, hati liman-nneɣ ur igi walu. Yeɛni, liman lmasiḥi kullu tagi sut li lqiyama, hati ur gis walu. Ɛlac? Acku من خلال بما أن Ṛebbi s iẓḍar ad d-iḥyu lmeyyet, d Ṛebbi s iẓḍar ad ɣ-d-iḥyu, yeɛni, acku numen s lqiyama, ad neẓra lqiyama, ad neẓra ddalil, acku Lmasiḥ nna yekka-d ar Ṛebbi, acku ḥetta ayen ara k-ttimet, taɣwan ara k-ifk lexbar usgayen, ḥetta ayen ur d-yekka sgayen. Walakin nekkni numen Lmasiḥ yekka-d asgayen, yucka-d ɣ igenwan. Fa luqt lli yucka ɣ igenwan, immet, inker-d, aṣlan immut ɣid yucka-d bac immet. Ɛlac? Acku nna ddabiḥa tga ḍaruriya, nna ḍaruri lfida, ḍaruri ufukku, ḍaruri nsafk ddam, ḍaruri fell-aɣ immet kra n yan, bac iɣ d-isurri lɛalaqa yad Ṛebbi. Ma yenna f immut Lmasiḥ, isurri lɛalaqa. Idan bidun qiyama, ɣ liman lmasiḥi hat ur igi walu, ma yenna f tga taɣawsa tga jawhariya, tga muhim ɣ liman lmasiḥi, ɣemkelli llan ɣ Kurintus tamezwarut, liṣḥaḥ 15, laya 14 ar 19. Iɣ d ur inker Lmasiḥ, heyya aylli s kun-nbeccer ur igi yat, ula iga-t liman-nnun. D iɣ ad ur nekkren imettiten, heyya nga ula nekkni willi akkanin tugga n ẓẓur f Ṛebbi. Acku nefka fell-as tugga is d-issenker Lmasiḥ ger imettiten, nettan ur t-id akk issenker. Acku iɣ ur ad d-nekren imettiten, heyya Lmasiḥ ur d-inker. Iɣ d ur inker Lmasiḥ, han liman-nnun ur igi yat. D ddnub-nnun sul-nit gisen tellam. Iɣ d ur inker Lmasiḥ, heyya willi umnen s Lmasiḥ mmten, iskajlan. D iɣ d ddunit ad kaya d igellin rjan ɣ Lmasiḥ, han nuger kullu medden ɣ tmara. Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ ini tɣawsa i wawal iga muhim bezzaf ɣ Yuḥenna 11:25, ar ittini Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ awal-ad. Inna-yas Yasuɛ: Nekkin ay igan lqiyama ag tudert, wanna sri yumnen meqqar immut ra yedder. Gma-tneɣ Anir, lqiyama. Lqiyama, ɣiklli s tennit, tga yat rrakiza istuhemman, tga yan, yeɛni ljawhar, tga lɛaqida jawhariya. Tga yat ɛaqida jawhariya ɣ liman lmasiḥi. Is acu s teḥtafalem d neɣ duhu? Iyih, a gma, aseqsi istuhemman bahra, iyih, kaygat aseggas, yeɛni ar teḥtafalen imumnen, neɣ kaygat leblaṣ ɣ umaḍal s lqiyama-ya, d acku nettat ay igan lintiṣar, yeɛni nettat ay yessahlen ass-as neḥtafel ḥetta uggar n tlalit n Lmasiḥ. Yeɛni mezyan nefreḥ luqt lli d-yucka Lmasiḥ. Yeɛni lqiyama ɣ lɛaqida lmasiḥiya tga yat ɛaqida jawhariya, ma yenna f as is teḥtafalen imumnen ɣ kaygat leblaṣ ɣ umaḍal, ar teḥtafalen ar skan yan lɛid lli mu isem lɛid lqiyama, ar d-kuttin ma yan lli isk Lmasiḥ, acku iga yan lintiṣar, d yan lferḥ. Acu sfugla nferḥ nsers. Ferḥ nsers, ya. Imannayen ɛezzanin, ɣ tseddit-nneɣ ass-ad nsawal f lqiyama, ar k-nesnimir a gma-tneɣ Anir f Tanemmirt a gma Sifaw, iga ddur bac nnaqec limurat-ad, nekkni ar netmenna lhadaf, wa huwa nɛawen aytmatneɣ imannayen. Donc, li tantini lhadaf kulci tga teṭbiq n wawal n Ṛebbi, maci ɣir ay s-nseflid neɣ d ad t-nettini. Imannayen ɛezzanin, ad nmuqar-nneɣ ɣ tseddit lli d-ikkan lguddam, nefl-ken i lehna, ad ken-ibarek Ṛebbi.